di bishita serka señora Mafalda pa nos dun'é e grato notisia ku e ta un di esnan ku ta bai risibí e Krus di Merito, e kondekorashon di mas altu di nos pais. Pero pa un antesala pa riba dia 30 di yüni awor kaminda nos ta bai dun'é su honor, ata aki e bos angelikal di nos Mafalda Miguel. Virgen di Ararat, no bandona nos, nos bieunan a biba semper felis. Yuda nos Kòrsou pa nos futuro por keda sigurá. Virgen di Ararat, Kòrsou ta na peliger. Virgen di Ararat, no tin ningun union. Nos ta zundra otro, nos ta ofendé, nos ta odia otro. Virgen di Ararat, salva Kòrsou. Aki. Thank you. Masha danki. Pasobra esaki ta un orashon tambe pa nos patria. Sigur sigur. Masha danki Mafalda. Dios bendiciona señora Mafalda. Cuida señora Mafalda pa hopi aña mas di bida. Pa acompaña nos y sigui haci nos orei nos alma contento. Amen.